Oh, mobil es krim teman-teman. Mantap, bisa makan di tempat. Panjang, mobilnya mantap sekali. Pintu belakang bisa dibuka teman-teman. Keren, keren, cakep, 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 cakep. Ada atapnya teman-teman. Lihat nih. Ada atapnya, mantap, keren teman-teman. Halo teman-teman, kali ini kita akan berburu mainan lagi teman-teman. Lihat itu, ada banyak mainan teman-teman. Sudah kelihatan, ada warna orange, merah, kuning, putih. Ada banyak sekali teman-teman. Yuk kita mulai saja teman-teman, yuk. Ini kita sudah ada air ya teman-teman. Nanti kita cari, lalu kita cuci dulu teman-teman. Kita lihat dulu apa ini ya teman-teman. Kita cuci dulu ya teman-teman. Apa ini? Wah, mobil forklift teman-teman, buat angkut barang. Keren. Lihat nih. Cakep sekali teman-teman. Bisa naik turun teman-teman. Mantap. Wow, mantap. Kita taruh sini dulu ya teman-teman. Kita cari lagi teman-teman. Ini apa, besar sekali teman-teman. Apa ya? Besar. Apa ini teman-teman? Panjang. Mantap. Apa ini teman-teman? Panjang sekali teman-teman. Mantap. Kita cuci dulu ya teman-teman. Apa ini? Mobil apa ini teman-teman? Mobil es krim teman-teman. Mantap, bisa makan di tempat. Panjang, mobilnya mantap sekali. Pintu belakang bisa dibuka teman-teman. Keren, keren, cakep, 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 cakep. Ada atapnya teman-teman. Lihat nih. Ada atapnya, mantap, keren teman-teman. Kita sisihkan dulu ya teman-teman. Kita taruh sini dulu ya. Cakep sekali teman-teman. Kita cari lagi. Ini apa ya teman-teman? Kita cuci dulu ya teman-teman. Apa ini teman-teman? Mobil aspal, mantap. Rodanya 3, yang depan ini bulat-bulat, mantap teman-teman. Bisa belok kanan kiri teman-teman. Cakep sekali teman-teman. Mantap ya. Kita sisihkan dulu di teman-teman sini dulu ya. Taruh situ dulu ya. Kita cari lagi teman-teman, yuk. Ini mana ini? Ini apa ini? Ini apa teman-teman? Mantap teman-teman. Kita cuci dulu ya teman-teman ya. Apa ini teman-teman? Buat ngangkut tanah teman-teman. Mantap mobilnya. Lihat itu ada tangganya teman-teman. Masihnya di belakang sini teman-teman. Mantap. Jadi nanti sopirnya lewatnya tangga ini teman-teman. Tinggi dia. Mantap wow. Kita taruh sini ya teman-teman ya. Kita cari lagi teman-teman. Ini apa ini? Ada lagi kuning teman-teman. Apa nih? Mantap. Kita cuci dulu ya teman-teman ya. Truk semen teman-teman, truk molen. Mantap. Bisa berputar mantap sekali. Wow, keren. Rodanya ada 6 teman-teman. Cakep sekali. Keren sekali. Kita taruh sini dulu ya teman-teman ya. Kita cari lagi teman-teman. Masih ada nggak ya? Ini ada. Putih teman-teman, kayak mobil. Kita cuci dulu. Apa ya ini teman-teman?
Oh, mobil polisi teman-teman, lihat. Mantap sekali. Wow, wow, seperti mobil balap teman-teman, mantap. Cakep sekali. Kita taruh sini dulu ya teman-teman, kita cari lagi, siapa tahu masih ada. Oh, masih ada teman-teman. Apa ini? Kita cuci dulu ya teman-teman, biar bersih. Nah, apa ini? Oh, bego teman-teman, mantap. Lihat ini, bisa naik turun teman-teman. Mantap sekali. Ini di sini sopirnya teman-teman, kelihatan enggak teman-teman? Mantap sekali, mantap. Ini tulisannya apa ya teman-teman? Oh, PC. Bagus. Mantap nih. Taruh sini ya teman-teman ya. Masih ada nggak ya? Kita cari lagi teman-teman. Oh, masih ada. Mantap. Ini apa ya? Kita cuci dulu ya teman-teman. Oh, dump truck teman-teman, mantap. Lihat ini baknya nih, bisa naik turun teman-teman. Ada knalpotnya juga nih. Ada 2 knalpotnya teman-teman, mantap sekali ya. Kanan kiri, rodanya ada 6 teman-teman, mantap. Masih ada lagi nggak ya teman-teman? Kita cari lagi ya. Oh, sudah habis teman-teman. Ada berapa ya? Kita dapat berapa ya? Kita hitung dulu ya teman-teman ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 teman-teman, mantap. Mainannya bagus semua teman-teman, mantap.